sin kan duh. Nan dam cio hna maw? Si, zarhkhat chung kan vah kan vaihnak cio ah Bawipa nih lam a kan hruai. Tuan lei caan zong amah thangṭhat khawh dingin lam a kan hruaitu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Tuzan lei caan hi keimah pumpak hrimhrim zong kai lawm tuk. Zeicahtiah hika hin Bishop Dr. No Chum le an nu zong kan sinah dam tein an phan. A liam ciami caan ah Pathian sinah thla kan rak cam i cucu mithmuh kut tong in a kan leh i anmah cungah seh Pathian cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha zei hlan ah khan van chim ta ka duh. Zan hnih chung zong a bia kan hrawmh. A ṭha tuk hringhran. Kan Khrihfabu ca zongah Pathian nih thaw kan chuahpiak lai ti zong ka zumh caah an cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ta kha ka duh. A konglam hi tampi cu ka thei lo nain ka theih tawk te kha van chim ta ka duh ve ko. Zeicahtiah anih hi zei kan ti la, kan pu zong a si, cucun keimah zong sopum cheu bang kha ka si ve i cucaah a konglam pakhat te kha van chim ta kha ka duh. I hi kan pa hi a liam ciami caan ah Laimi kan rak phanh hlan ah hin hika ram hi oi hnih oi thum hrawng a rak phan cang lo ti khan ka ruat. I Laimi kan um hnu ah hin atu hi a voi khatnak a si rua ti khan ka ruat. I cucaah cun Pathian nih lam kan hruaipiak seh law a rian thiang an ṭuannak ah Bawipa nih damnak he lam kan hruaipiak ko seh ti kha hlan dah khan van chim ta kha ka duh. An cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Hramthok thlacam kha zaangfahnak tein rak in kai piak law. Sile kan pumh hruaitu ah Baibal ca ka van rel ta lai. Zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein zoh u. Mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan ngeihmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Kan Cathiang relmi thar in Bawipa chunah kan piakpiak ko seh. Hramthok thlacam kan sawmnak si ta rih lai. Zapi te thla kan cam lai. Nifatin a dawtnak dong loin lam a kan hruai i a kan dawtu ka Pa, na cungah kan i lawm tuk. Na min thangṭha ko seh. Bawipa, na fale na kan dawt i ka Pathian, na fale nih Bawipa na hmaiah ka Pathian tlintlaknak zeihmanh kan um lo kan nei lo sihmanhseh ka Pa, na dawtnak na vel in ka Pa, na kan hruai na kan kilven na kan umpi i Bawipa tuchun ni ka Pa tuzan lei caan zong nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha zong kan hmuh ṭhan caah na cungah lawm bia kan chim. Bawipa tuchun ni caan ah kan i thangṭhatnak chungah Bawipa nangmah nih kan telpi law kan caan dai tein kan hman khawhnak hnga zong nangmah nih kan umpi. Bawipa cu lawng cu si rih lo tuchun ni caan an thawngṭha kan theih dingmi zong Bawipa ka Pathian hika hmun chung a rami fanu fapa caah damnak si i ṭhawnnak si khawhnak hnga ding ca zong ah thlaw kan chuahpiak. Na kan dawtnak cungah kan lawm, na cungah lawmnak chim cawk lo he khamtu Jesuh min thla cam biak ka Pathian. Amen. Si hramthok thla a kan campiaktu cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Keimah kha ka van dir lem ti lai lo i thawngṭha chim lai tu ah khan keimah ka van dir te lai. E tu cu praise worship kan dihlak za pe beng bun sawm hna usih. Siacun Bawipa thangṭhat dingah a dir khomi kan zate dir ding kan sawm hna. Tlukin a sunglawi tukmi caan ah amah thangṭhat kho ṭhan dingin Bawipa nih caan ṭha kan serpiak i kan nunnak lam a kan hruai, a kan umpi, a kan kilveng, Bawipa nih damnak a kan pek. Bawipa na ṭha tuk, Bawipa kai lawm tuk ti langhternak ah kan zate zapei thang taktak in Bawipa sunparnak kan pe hna lai. Vanzai on fanu fapa rual hna tin Bawipa kan thangṭhat hna lai. Thank. Bawipa thangṭhat usih kan thazaang tilang chuan lam usih. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭhami kan Pathian thangṭhat hi a nuammi thangṭhatnak Jesuh Khrih thangṭhat u thangṭhat u thangṭhat chin cungnung bik Bawi. Sang chin ah ral zeizong sertu Bawi cu Pathian hna Pathian cu ral chin u sih. Kan damnak lei kan zeizong kan zeizong kan zeizong Bawipa thangṭhat chin u sih. Mi cheu nih thangṭhat u lo hmanhseh kannih cu kan thangṭhat chinchin lai kan Zion kan tarsan kan lam lai. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭhami kan Pathian thangṭhat hi a nuammi thangṭhatnak Jesuh Khrih thangṭhat u thangṭhat u thangṭhat chin u cungnung bik Bawi. Sang chin ah lor zeizong sertu Bawi cu Pathian hna Pathian cu lor chin u sih. Kan damnak lei kan zeizong kan zeizong kan zeizong Bawipa thangṭhat chin u sih. Kan damnak kan sibawi ngan bik le kan thamnak kan biaceih bawi ngan bik kan damkai luatnak Bawi cu thangṭhat u. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭhami kan Pathian thangṭhat hi a nuammi thangṭhatnak Jesuh Khrih thangṭhat u thangṭhat u thangṭhat chin u cungnung bik Bawi. Sang chin ah lor u zeizong sertu Bawi cu Pathian hna Pathian cu lal chin u sih. Kan damnak le kan zeizong kan zeizong kan zeizong Bawipa kan damnak kan sibawi ngan bik le kan damnak kan sibawi ngan bik le kan khamnak kan biaceih bawi ngan bik kan dam kan luatnak bawi cu thangṭhat u. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik thangṭhatnak Jesuh Khrih thangṭhat u thangṭhat u thangṭhat chin u cungnung bik Bawi. Sang chin ah lor u zeizong sertu Bawi cu Pathian hna Pathian cu lor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong kan zeizong kan zeizong Bawipa thangṭhat chin u sih. ṭha ti Bawipa kan thangṭhat ṭhan hna lai. An dawtnak in a kan kawltu, zaangfahnak in a kan khamtu, velngeihnak in a kan cawitu. Khuaruah a har ka chim thiam lo, thinlung tiang in a kan dawtu, an chim vanram hmanh ah thil um lai lo. An cung i leiluchin le an tumnak khua le hnga ahcun damter in kan um cang. Hallelujah, lei le van hawi a za lo. Kan cung Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih ah zotu kan si. Mifim pawl mual khoter ding le mirum hna ning zater awkah santlai lo rual a kan autu. Khuaruah a har, chim thiam a har, dawtnak vialte sung i dawtnak, a zaangfahnak cu kan nunnak a si. Ar cung i leiluchin le an tumnak mual le hma cu damter in kan um cang. Hallelujah, lei le van hawi a za lo. Kan cung Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih ah cotu kan si. Kan sualnak le palhnak bangin kan cungah le siang loin miṭha bangin a kan vengtu. Nifatin kan herhmi vialte siang lo ngei lo a kan petu Bawipa ṭha ṭha sunglawi sinseh. A cung i lingluchin le an tuknak mual le hma ahcun damter in kan um cang. Hallelujah, lei le van hawi a za lo. Kan cung Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih ah cotu Mifim pawl mualphoter ding le Mifim pawl mualphoter ding le mirum hna nih zater awkah santlai lo rual a kan autu. Khuaruah a har, chim thiam a har, dawt. min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tlung cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan sate kan ṭhu hna lai. Hallelujah! Tuzan lei a tlang thiang ah lam a kan hruaitu kan Pathian a hmasa bik ah amin thangṭhat si ko seh. Tuzan lei ah Bawipa tlang thiang a kaimi Khrihfabu zumtu fanu fapa Bawipa nih pumpak cio nan herhnak ah a thar in thluachuah in pe ko hna seh. Nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Bawipa ni ah minung hi vialte a tlang thiang ah kan chuah khawhmi hi Bawipa dawtnak si. Khrihfabu hna Bawipa sinah lawmhnak hi chim peng ko hna usih. Lawmhnak chim hi kan raithawinak ngan bik si ko. Cucaah cun damnak a kan petu kan Pathian a si. A tlang thiang ah kan kai khawhmi hi Bawipa si caah CBCZR Khrihfabu nih Bawipa sinah lawmhnak bia hi a zungzal in a chim pengmi si ko sih ti hi zei hlan ah chim ta ka van duh i thawngthanhnak ka luh hlan ah mithar donnak kan nei ta lai i nihin chun ah a lenglei in a kan pumhpimi keimah ka van theihmi ah CCC Falam lei in dinga te chungkhar an van kan pumhpi zaangfah tein dinga te chungkhar van kan dir piak ta law Khrih e a hnu ah an se khah kan alawm Bawipa thluachuah an pe hna seh. Cun a pahnihnak ah Bethel Greek lei in tu kha kawi hrang ka ti i Malaysia zong ah saupi um ṭi kan si. Zaangfah tein rak kan dir piak ta law Bethel e kan alawm tuk, kan alawm tuk. Pathian nih thluachuah an pe hna seh. Cun atu pakhat ka van theih le ka khuaruahhar ko. Malaysia lei in usang a phan ti kha atu bak an ka chimh le vai ah kawisan nu le pa cung zong ah tu he ka lung a van nuam lo pah dengmang. Zaangfah tein usang na umnak tein rak kan dir piak ta. Siseh kha kan lawm tuk. Bawipa thluachuah an pe seh. Malaysia zong ah ai theimi kan si. Hmunkhat te ah pu chungah Khrihfabu khat ah umṭi kan rak si i kum 15 hrawng rauh hnu ah kan mui kan van hmu i Pathian nih tonnak a kan pek i na cung hrim ah kan lawm. Hi tluk in Malaysia lei in hon a har lio caan ah thawngpang theih lo te a thli te bak na van kan pohmi ka khuaruah har tuk i a zei si zongah Pathian cungah kan lawm i lam an hruaitu Pathian le nangmah cung zongah kan lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim ka van duh i cun a dang cu ka van theihmi um ti lo i ka van hrelh sual zong si van ka ngaithiam law tuzan lei ah khuallian kan neihmi ka hin ka taksa thlarau ah kan nu kan pa a simi hna Bishop CK No Chum le an nu zaangfah tein van kan dir piak ta ve hna seh. Zapei beknak van lawm ta rih usih ee kan lawm tuk. Siseh kan lawm nan ṭhu kho. Bawipa nih nun saunak in pe hna seh, chan saunak in pe hna seh, kan lawm kho taktak. Tuzan lei ah Bishop hi tawi tein van chim ta ka duhmi cu cawn ning ni zan ah khan amah nih a chim bantukin nangmah bun te na si ko an ka ti dih le a ti le kei cu amah bun te si ko ka ti ve. Ka hmuh a donghnak hi 97 July ah an innkam te ah khin lakphak tidawr rak um i cuka ah cun ka tunu Dr. Tuan Peng Thang a farnu Len Tin Thluai he lakphak ti kan rak ding i Maw cu ahcun ka hmuh a donghnak si. I kum 20 le kum sarih hrawng a rau cang i kum 50 le ti hrawng sasalaw makha lio khan ka hmuh ning te si ko rih tu hi Pathian a ṭha tuk. Kum 30 dengmang a rau cangmi ah Bawipa nih hi tluk hin naunak a pek rih i kan lawm tuk. Kan miphun ah thlarau lei ah mi hmasa kan neihmi hna an si i kan theih ning ah 77 hrawng kan rak chuah ka hrawng hmanh ah hin Laitlang ah pianthar kan timi khamhnak revival kong biatak tein hawi hlan ah a rak aupimi kan pa si i nihin chun ah hi bantuk hin kan sin te ah a mui kan van hmuh i an pahnih tein an nupa tein kan biakinn te an van kan hmuh piak i a mui kan hmuh khawhmi hi a sunglawi tuk kan Khrihfabu caah. A konglam tampi ka chim la lo, caan tam tuk ka lak lai caah Pathian nih nan khual lam a tang rihmi zong lam in hruai hna seh, taksa ngandamnak thlarau lei zongah in chap chin lengmang ko hna seh ti kha lunglawmhnak van chim ka van duh i a donghnak ah pakhat te Bishop cungah hin ka philh khawh lomi ka nunnak ah nihin ni tiang a ka cawnpiakmi pakhat te, amah kaan ka thei lomi mi nih an ka chimhchommi, Malaysia a rak rat ah hin Paulatina ah a min hmai ah a dikkari le a reng vialte kha an rak tar i thawng chim ah a chim an timi cu, hi ka min hmai an ṭialmi hi a si lo ka si lomi lawng te si, kei tu cu piangthar no chum tiah nan ka ti la a ti in ti. Cu bia te cu ka nunnak ah rian tampi a ṭuan i ka philh khawh lomi nihin ni ah nun a ka cawnpiaktu bia zongah kai lakmi a si. Pathian mi fale hi piangthar si hi a sunglawi cem ko i khate zong kha keimah lei kam tein thazaang ka laknak te a bia mipi sin te zongah lawmhnak he van chim ta ka van duh i siseh, caan tam tuk ka lak lai caah thawngthanhnak ah kan lut lai i nihin chun hi cu Pathian bia saupi ngaih nan duh tuk cio la tiah zumhnak ka nei. Thawngthanhnak tu ah kan lut ṭhan lai. Damte kan um ahcun a ra lai dingmi cawn ning an ni zan ah pumhnak kan nei ṭhan rih lai. CBC zu ate mission kan director Reverend Za Thawng Cin le kan chairman Zawn Za Thleng kan sinah an rak ra lai i cawn ning an ni zan ah kan biakinn ah zan pumhnak kan nei ṭhan lai i Khrihfabu hna tampi in chuah khawh rak zuam ṭhan rih hna u sih. A sunglawi tuk hi kan Khrihfabu caah zarhchiar te mileng kan nei i tukum ah Pathian mi hman, Pathian rianṭuantu minung tampi an mui kan hmuh hna i kan pastor thla hnih chung thawngṭha chim kho ti lo hi zong hi Pathian thluachuah thotho si ko. Cucaah cun tampi in chuah khawh rak zuam hna sih ti kha van chim ka duh. Cun cawn naruk ni khi CBCFMI Michigan Khrihfabu bu sarih bu riat kan dihlak tein cawn naruk ni hruaitu dihlak hika kan biakinn ah cawnnak leadership training kan ti la maw, mission kong he pehtlai in training kan nei lai. Cucaah cun hruaitu a simi paoh kha chuah khawh dih rak zuam u law zingka nazi 8 in kan thok lai i zan nazi zingka nazi 10 in kan thok lai i zan nazi 8 tiang bak kha caan kan hmang hna lai. Biakinn ah kan rawl zong kan ei lai, chuncaw zong kan dangh hna la ti zong kha van chim ka van duh. Cun hihi cauk zuar ding an van kan kuat i Laimi ah caṭial thiam kan u a simi Joel Ling nih a ṭialmi a si i kum 2003 lio hrawngah a rak ṭial cangmi a si. Ramking tiah a khawng sin um i hihi minung tam tuk nih an duh caah a thar in an van print ṭhanmi si i khattelei kam ah Mirang ca, khattelei kam ah Lai ca in an ṭial i a man fang 20 si lai. A ṭha taktak, kan fa kan nau le ca le bang ahcun a ṭha tuk. Laimi kan konglam vialte ka hin kan ai ṭial dih i lengah an zuar lai i zaangfah tein nu le pa hna kan fale caah Mirang holh kan fale an thiam dih Mirang carel an thiam caah khan nan fale rak cawkpiak hna u pel lo tein rak caw ve hrim u ti kha thawngthanh ka van duh. Cun hmaizarh kha mino hruainak in thlacamnak nei ding kan si nain khakha ruahlopi in kan program um caah khan kan van let la timi te kha thawng van thanh ṭhan ka van duh. A ra lai dingmi November ni hra kha CE Sunday salai i kan fale nih caan an kan hman piak lai. Nu le pa hna nan fale kha atu te inn inn ah biatak tein rak kan timhlamh piak ṭhan hna u ti zong kha thawngthanh kan van duh i caan an van an van thanh te lai. Cun Tuzaan zan pumh a dih in ka hin kan pa a simi kan nu le kan pa a simi bishop le an nu lennak kan nei hna lai i ai manhmi paoh kan pastor te na chuah khawh rak zuam te u ti kha thawngthanh ṭhan ka van duh. Cun hmaizarh chungah damte ma cun kan nu le nih fangṭhuam an rak kholh ṭhan lai i Khrihfabu hna nu rianṭuannak ah kan si khawh tawk in kan kut rak samh ṭhan hna usih ti zong kha thawng van thanh ṭhan ka van duh. A donghnak te ah lunglawmhnak zapei thangpi in van beng ṭhan ta hna usih law hika hin kan biakinn ti tipaih a kan a rawkmi siseh cun kan rawl chumhnak coka siseh inn tangah rawl einak vialte fen pangka an kan thlaipiak. Cun hika hin inn tangah sampam ai rawkmi cu zong cu an kan tuahpiak i kan Khrihfabu ah kan kan Khrihfa upa Pu Sang Chum Nini pa nih amah pumpak in he tiah thalhei zaanghlei cawi in re a kan theihpiak i Mirang zong auh hau loin kanmah te nih kan biakinn a rawkmi zong kan van i tuah khawhmi a sunglawi tuk. Cucaah cun Khrihfabu nih kan lawm tuk tinak ah zapei thangpin van beng ta hna usih. Siseh kan lawm cavial cu ka thawng thanh ding salai i ka hrelh sualmi um si le chairman sin zong in kan van peh ṭhan te lai. Lunglawmhnak tampi ka nei. Kan zapi tein kan dir hna la. Khua pakhat chungah hin a va lut i cuka ah cun thinghmui pahra an rak um i cu hna nih cun an rak don. An rak ton. Jesuh nih cun a hmuh hna i, "Va kal u law tlangbawi nih khan rak in zoh hna seh," tiah a ti hna. An lak i pakhat cu ka dam cang ti a hngalh tikah khan a rak kir i Pathian kha fakpi in a thangṭhat. Cu pa cu Samaria mi a si. Jesuh nih a thawh i, Cun Jesuh nih amah cu a thawh i, "Tho law kal tuah, na zumhnak nih aan damter cang," tiah a ti. Kan ṭhu hna la. Thla ka cam lai. Dawt awk tlak lo misual a kan daw i a kan zohkhenhtu ka biakmi ka Pathian Bawipa, nangmah lamhruainak le velngeihnak thawngin tuzan lei caan hna zongah nangmah thangṭhat kho ding kan nunnak na kan hlan na cungah kaa lawm tuk. Ka Pa tuzan lei nangmah kan in thangṭhatnak ah kan pum lawng a za lo tiin nangmah nih thluachuah na kan pek mi chungin chaw siseh Bawipa cheuhra cheukhat siseh na sinah kan rak put ṭhan. Bawipa putu petu vialte hna zong Bawipa nangmah nih a thar na thluachuah he Bawipa na thluachuah he lamhruai ṭhan ko hna. Kan chaw kan nunnak vialte na kut thiang sung kan chan. Fapa Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan lunglawm tein thla ka cam ka biakmi ka Pathian. Amen. Liamcia caan i kei na ka Tutla bang in ka rak fak fai Dinfelnak kha kaltak in Leicung nuamhnak men ah caan an liam Ni bang liam lai ni caan ṭha Bawipa dawtnak lam lei pan in Ka Bawipa nang kan hlam zawn ah run ka hnem ko sawh. Maw Bawipa nang tel loin cun kei nuna ka tuahsernak le zuamnak chim tlak lo. Maw Bawipa nang huhphenhnak le na dawtnak kei nun chungah cam kho si ti lo. Caan nih an liam, kum nih an vui. Thinlung hna nih run ter ṭhan hna. Thar nih um lo kei nunnak ah Bawipa dawtnak sung bik ruangah maw nunning hlun kha kaltak buin Bawipa duhnak lam lei pan in ka Bawipa nang kan hlam zawn ah run ka hnem ko sawh. Oh Bawipa nang tel loin cun kei nuna ka tuahsernak le zuamnak chim tlak lo. Maw Bawipa nang huhphenhnak le na dawtnak kei nun chungah cam kho si ti lo. Oh Bawipa nang tel loin cun kei nuna ka tuahsernak le zuamnak chim tlak lo. Oh Bawipa nang huhphenhnak le na dawtnak kei nun chungah cam kho si ti lo. A ngai te u kan zate cungah Pathian chuahnak kan pek pek ko seh. kha thlacam hna usih. Hallelujah ကောင်းမြတ်ဆုံးလင်းသောဖျားကိုရောပေးသောနေ့တစ်အတွက်ကျေးဇူးတော်ကိုချီးမွမ်းတယ်ကိုရောဒီချီးမွမ်းထိုက်သောဖျားကိုကိုွယ်ထိုက်သောဖျားမနေ့ယနေ့နောင်ကာလမပြောင်းမလဲပဲသားသမီးတို့တယောက်စီတောင်ချစ်တော်မူလက်နေ့စဉ်နေ့တိုင်းကြည့်ရှုဆောင်ရှောက်တော်မူသောဖျားဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျေးဇူးတော်ကိုချီးမွမ်းပါ၏ကိုရောဘုန်းတော်တာ၍ထင်ရှားခြင်းရှိပါစေကိုရောနိုင်ငံတော်တာ၍ကျေပြတ်ပါစေယနေ့ကိုရောဖျားနေ့တစ်ပေးသောတန်ရှင်သောဥပုပ်တော်နေ့မှာကိုရောတန်ရှင်သောဗိမာန်တော်ရဲ့အောက်မှာရောက်ရှိလာလက်ကိုရောကိုချီးမွမ်းကိုးကွယ်ကြသောသားသမီးကြီးငယ်တယောက်စီတိုင်းကိုလည်းယေရှုနာမနဲ့ကောင်းချီးပေးတယ်။ယနေ့ဒီ CBC အသင်းတော်ကြီးကိုယေရှုနာမနဲ့ကောင်းချီးပေးတယ်။ယနေ့ဒီအသင်းတော်ကြီးမှာဦးစီးဦးဆောင်နေသောကိုရောရှင်ချစ်တော်သားကိုရောအမှုတော်မြတ်အတွက်ခွဲခန့်ခြင်းမှတ်သားခြင်းခံရသောကိုရောရှင်ချစ်တော်သားဆရာအာဘဂျုံကိုလည်းယေရှုနာမနဲ့ကောင်းချီးပေးပါ၏။သူအမိသားစုကိုလည်းယေရှုနာမနဲ့ကောင်းချီးပေးပါ၏။ကိုရောအလိုတော်အတိုင်းအသင်းတော်ကြီးကိုအကောင်းဆုံးဦးစီးဦးဆောင်နိုင်သောဝိညာဉ်တော်အဖြစ်ပြေဝသောဝိညာဉ်တော်အစာဝလင်စွာအစဉ်မြဲကျွေးမွေးနိုင်သောသားအဖြစ်ယနေ့ဤမိသားစုကိုကောင်းချီးပေးတော်မူပါဉာဏ်ပညာပေးပါဝိညာဉ်ခွန်အားကိုပေးပါသူရဲ့ကိုတော်ပေးသောသားယတနာလေးနှစ်ဦးတို့လည်းကျေးဇူးတော်ကိုချီးမွမ်းတယ်လောကပညာအသိပညာအသက်ပညာမြောက်သင်ကြားနေသောသူများဖြစ်တဲ့ဤသူသူတို့ရဲ့သင်ကြားသမျှသောလေးလာသမျှသောအရာလုံးစုံတို့ဒီတကယ်ပဲသူတို့တတ်မြောက်ပြီးမှကိုရဲ့ဘုန်းတော်နိုင်ငံတော်အတွက်အောပဲပြန်လာအသုံးတော်ခံနိုင်သောသားအဖြစ်လည်းဆက်လက်ကောင်းချီးပေးချီးမြှောက်လက်ပို့ဆောင်ပေးတော်မူပါနောက်မှာတော့ကိုဆွေကလည်းဆုတောင်းပေးပါထိုထက်မကယနေ့ဒီအသင်းတော်မှာပါဝင်ကြသောယုံကြည်သူမိသားစုအားလုံးကိုလည်းယေရှုနာမနဲ့ကောင်းချီးပေးတယ်အကြီးဆုံးမှငယ်ဆုံးထိတောင်ယေရှုနာမနဲ့ကောင်းချီးပေးတယ်နေ့စဉ်ယနေ့သူတို့လုပ်ငန်းကိုအသီးသီးမှာတိုင်ရှင်တော်ဝန်တော်ပြအတူပါရှိတော်မူပါကိုရောကိုကြောက်ရွံ့သောအသက်တာနဲ့ဘယ်အမှုရာကိုမဆိုလှုပ်ဆောင်ပြီးမှအောင်မြင်သောမိသားစုတစ်ခုစီတိုင်းဖြစ်စေတော်မူပါသူတို့သားသမီးယတနာတယောက်စီတိုင်းလည်းယေရှုနာမနဲ့ကောင်းချီးပေးတယ်ကိုခန္ဓာအဖြစ်ကျမ်းမာတော်သူလောကပညာအသိပညာအသင်ကြားလေ့လာတဲ့အခါမှာလဲထက်မြက်သောဉာဏ်ပညာလိမ္မာရေးချရှိသောကလေးသူငယ်များမိဘစီဖျားရှင်၌မျက်နာရသောကလေးသူငယ်များအဖြစ်ဆက်လက်ကောင်းချီးပေးချီးမြှောက်သွားမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်လဲကျေးဇူးတော်ကိုချီးမွမ်းပါ၏ကိုရောကျေးဇူးတင်တဲ့ယနေ့ဒီအသင်းတော်မှာကိုရောဘုရားရဲ့အမှုတော်မြတ်အတွက်သာသနာအတွက်ဆိုပြီး mission သာသနာသူတို့စေလွှတ်ခြင်းကိုအမှုကိုလည်းပြုပါ၏ကိုရောကိုရောအလိုရှိသောအမှုအရာများလှုပ်ဆောင်နေသောအသင်းတော်ကြီးဖြစ်တဲ့ဤသူယနေ့သူတို့ mission သာသနာစေလွှတ်ခြင်းခံရသောသူများအားလုံးကိုလည်းယေရှုနာမနဲ့ကောင်းချီးပေးတယ်သူတို့ရှိတဲ့နေရာတိုင်းမှာကိုရောအသုံးပြုတော်မူပါပျောက်ဆုံးသောဝိညာဉ်တော်မြောင်များစွာကိုရောရင်ခွန်တော်ထဲမှာပို့ဆောင်ပေးနိုင်သောသာသနာပြုအမှုတော်ဆောင်ဆရာမများပြဆက်လက်ကောင်းချီးပေးချီးမြှောက်တော်မူပါတို့ထက်မကအမှုတော်မြတ်သာသနာ mission အတွက်ဒါရေးပါဝင်လှူဒန်းပေးကမ်းထောက်ပံ့သောအသင်းတော်ကြီးအဖြစ်လဲယနေ့ဒီ CBC အသင်းတော်ကြီးကိုလည်းဆက်လက်ကောင်းချီးပေးတော်မူပါကိုရောလက်ဝဲထဲမှာစစ်ကအနနဲ့ယနေ့သမီးတို့အိုးရန်မြန်မာပြည်အတွက်လည်းတရီးရလဲဆုတောင်းပေးတယ်ယနေ့မြန်မာပြည်ကြီးစိတ်မသာညှီးသွားလဲငိုကြွေးနေပါတယ်ကိုတော့ဒုက္ခစိတ်မသာညှီးသွားငိုကြွေးနေတော့သူများအတွက်လည်းတရီးရလဲဆုတောင်းပေးပါနေ့သမီးတို့မြန်မာပြည်ကြီးအေးချမ်းဖို့ငြိမ်းချမ်းဖို့ကိုတော့လက်တော်ထဲမှာရှိတယ်ယနေ့သားသမီးတို့မတတ်နိုင်ဘူးတိုက်ရှင်တော်ကိုတော့လက်ဝဲထဲမှာစက်ကအနနဲ့တိုက်ရှင်တော်ဝန်တော်ပြသလဲအောပွဲအမှုပြုလဲယနေ့သမီးတို့မြန်မာပြည်ကြီးတဲ့အမြန်ဆုံးအေးချမ်းငြိမ်းချမ်းရတော့အခွင့်ပေးတော်မူပါကိုတော့လက်ဝဲထဲမှာစက်ကအနနဲ့ယေရှုနာမနဲ့ကောင်းချီးပေးလဲဆုတောင်းပေးတယ်ကိုတော့ဆက်လက်ပြီးယနေ့ဒီအသင်းတော်ကိုရောရဲ့နိုင်ငံတော်အတွက်ယနေ့ဟိုအသက်နိုင်ဆုံးပါဝင်လှုပ်ရှားခြင်းတစ်ခုစီတိုင်းသည်ယနေ့ကိုရောဖျားအချီးနေမဟုတ်ဘူးအသင်းတော်ကြီးရဲ့အမျိုးသမီးကဏ္ဍဖြစ်စေအနေဆန်းစကူကဏ္ဍဖြစ်စေကိုရောဖျားကောင်းချီးပေးအသုံးပြုတော်မူပါအသင်းတော်လူကြီးမများမအားလုံးကိုယေရှုနာမနဲ့ကောင်းချီးပေးတယ်အထူးသဖြင့်အသင်းတော်နဲ့ပတ်သက်ပြီးဦးစီးဦးဆောင်မှုပြုတဲ့အခါမှာကိုရောအလိုတော်အတိုင်းတန်ရှင်တော်ဝန်တော်ဖျားဦးစီးဦးဆောင်မှုအောက်မှာအမြဲတမ်းကိုရောအလိုတော်ဝန်ခံပြီးမှလှုပ်ဆောင်ပါဝင်တတ်တော်သူတယောက်စီတိုင်းဘုံလုံးအထူးကောင်းချီးပေးတော်မူပါ။နေ့ဒီအသင်းတော်တကယ်ပဲကိုရောကောင်းမြတ်ကြောင်းယနေ့ကျေးဇူးတော်ကိုချီးမွမ်းရင်းနဲ့ယေရှုနာမနဲ့ကောင်းချီးပေးလဲဆုတောင်းပေးကြပါ၏မတောင်းရှင်ဖဖျားသခင်အာမင်။ Kan zapi ti hna seh kan tho thanuam ten 19 number 19. kha um hmanhsehlaw keimah ka duh ti lo. Keimah nih ka duh Thawngṭha dang kha um hmanhsehlaw keimah na duh duh lo. Na thawngṭha kha ka thangṭhat lai, keimah ka thih hlan tiang. Nangmah sinah ka phak tikah zungzal hla ka sa lai. Zungzal hla ka sa lai. Nangmah sinah ka phak tikah zungzal hla ka sa lai. Kan ṭhu hna lai. Selaw keimah seh ka van dir. Ka van dir ter la ka ti dan bishop kha um ko seh a sau deuh sual la le ka ti le keimah lawng seh ka van dir ka van kawh te lai. Ka van i lawm introduce kha tuah ka van duh caah si bishop le an nu he pehtlai in tuah ka van duh hna. Bawipa nih a kan hruai a kan umpi. Kan thlacamnak a leh bantukin nihin zong nihin tiang zongah ningani zan in kan thok i zarhpini chun tiang zong lam a kan hruai i Bawipa cungah kan ri lawm. Bawipa thawng lawng ten si a nuam zong nuam kan thangṭhatnak zong Pathian nih a kan umpi. A bia zong kan cim lo. Thawngṭha kan ngaihmi zong siseh Pathian nih thluachuah pek le lunglawmhnak Khrihfabu in tampi kan nei. Pathian cungah kan i lawm. Bishop le an nu cung zongah kan van i lawm. Bawipa nih nunsaunak pe seh. Ano chin lengmang ko he tar kho lo exercise a tuah peng mi sela nihin tiang bawlung chuih mi se bishop cu keimah ka kai lio kan chuih peng le zan lei chiar kei zong huam tak mi ka si le rawl li ṭhan kei tawn lo zan lei he tlai hnu ah paka nan ka chiah piak lengmang le bishop te he ai tlen celh peng mi ka si le nin tiang anih cu a chuih mi a si. Nai zong ah a van ka piah le a phone in futsal ah an chuihnak ah a pint ning he kawlbawn nih tlai kho lo in a chuih khawh ko. Ka zoh le kan piah te na tuzan ah an piah te na la a pint ning tlaih awk ṭha lo. Zeitluk in a khik pin rih. Le Pathian nih damnak pek a no thluachuah zong a pek i nihin tiang zongah siseh US zongah tihin a van ra kho i ken kip ai chok i kanmah zong a van kan tenh le hi bantukin hika hmun zong ah a van rat khawhnak cu si le kan van i lawm tuk i bishop an nu cung zongah kan van i lawm. Tunai i bishop an nu i kawl i thlacam kha kawlmi ah nan rel la ti ka phang tuk le kawl a si lo timi kha ka van i chimh hna. Kawlmi si lo, Lai sit bak ka si ve i bishop nupi cu vei ah Dr. Sasa he ṭawun kuai an si, khuakhat zong an si. Dr. Sasa i a far si le timi te kha chim ka van duh. Le bishop le an nu hi an fale cu pathum an si le fapa pathum neih hna. Dudu nu le pa, Dudu Prince nu le pa tiah kawh an si. Di o do kan ti le kan nih nih Dudu ti nan ti la an kan ti le Dudu nu le pa ti se Ronaldo Ronaldo kha di o du se le du in an lak le di o do ka ti le kei nih do do nu le pa ka ti le si lo an ti. Ronaldo deuh kha du kha an duh le Bishop nih Bible a lak i Dudu he pehtlai in siseh a lakmi min a si, a sakmi na si. Dudu nu le pa ti a si. Le cucu an dirhmun he pehtlai in fapa pathum an nei timi he pehtlai in siseh introduce theihternak ka van tuahmi cu si. Cun Bishop hi Pathian nih thluachuah pek i kan Laimi ah kan pa pakhat a simi thlarau lei ah bochanmi si bantuk Pathian nih khuaruahhar in thluachuah a pek timi hi a lang i nihin tiang a dirhmun zoh tikah a piangthar kaan siseh, a cauk ṭialmi ka rel ah siseh, mamet phu daw eimet timi manh bal lomi mang timi a ṭialmi ka rel ah siseh, khuaruahhar in Pathian nih a rak umpimi a cawisanmi fapa a si. Harnak a hei tuar khawh ning Joseph bantuk, David bantuk in a nunnak kha harnak le intuarnak a phunphun in a tuar i Pathian nih a donghnak ah Joseph bantuk le David bantuk in thluachuah a pekmi fapa a si timi kha a catialnak zong in ka rel tikah amah taktak mi a si. Kan bishop hi a sasawh a rak si lo. Na Pathian nih khuaruah in thluachuah a rak pekmi a si. Cu bantukin believer chat zong cu Pathian nih a pek i a Khrihfabu cu a dirh i amah cu founder a si bantukin le Khrihfabu hi churches hi biakinn an sakmi he an neihmi he pehtlai in siseh zali biakinn in an sak. Member hi believer chat i thong 20 le thong ruk tluk an si. Cu tluk in Pathian nih in thluachuah a pek. Le rianṭuantu hi 420 an si. Le kan Laimi hi bantuk kan cuan tik kan zoh tikah cun khuaruahhar taktak in Pathian nih a pekmi fapa a si timi a lang. A rianṭuannak zong seh nihin tiang siseh khuaruahhar in Pathian nih thluachuah a pekmi a si. A fale te zong siseh tuan i a fale te thongṭha thang zong siseh ṭhiṭhi zong kan theih bantukin bochan awk tlak taktak in a pa rengchawng khotu le bochan awk tlak fapa fanu hna zong ai neih hna i khuaruahhar in nin tiang zong ah an bawmh i thluachuah a comi kan pa a si timi hi a tefa in siseh Pathian nih a lamkip in a peknak in a kilvennak siseh thluachuah a peknak kan hmuh khawhmi cu a si. Cu lawng si loin Gospel for Myanmar Bible Seminary timi an nei i Bible sianginn ah MIT changtu tluk in kan Kawlram ah cun a lianmi a si. Inn lo zong ṭha bak, siangngakchia zong 200 reng lo atu zong ah a kaimi an um. Hi tluk kan ram ṭhat lio lo ah siangngakchia mah zat vialte nei cu a cheu Bible sianginn kha tampi a tlaumi an um. Kan ram ṭhat lo hnu ah sihmanhsehlaw annih kha khuaruahhar in Pathian nih a pek hna i 200 reng lo siangngakchia an nei. Bible sianginn Myanmar Flower International School zong an nei ṭhan. Siangngakchia 200 reng lo an nei ṭhan rih. Sianginn ṭhiamṭhiam zong Rengkun ah aa dir ṭhan i cucun siangngakchia 200 reng lo a nei ṭhan. Pathian nih khuaruahhar in thluachuah a pek. Cu lawng si rih loin Chinland Football Club Myanmar National League Football Club a nei hoi. Pathian nih khuaruahhar si. Thlakhat te an dihmi a chim ah an ka tuzan nan leng te la nan khuaruahhar la nan hal la. Pathian nih zeitin dek an kal khawh ning timi mu a va dih ning a van chim ah an khuaruahhar si. Football club zong an ei i cu football club cu FIFA le AFC Asia Football Club tangah a ummi a si. Le cu bantukin Pathian nih a lamkip in thluachuah pek i Solomon bantuk hi a si ko ka van zoh tikah in a lamkip in Pathian nih thluachuah pek. Chawva in siseh, Khrihfabu in siseh, a lamkip in fale tein siseh, rianṭuannak zong thluachuah pek i timi te kha chim ka van duhmi cu si. Cucu nihin ah Bishop he pehtlai Pathian nih rian a ṭuannak in nihin tiang a tuanbia an rak chim i amah zong nih chim bantukin mi hmasa kan pale te ah Laimi ah piantharnak a rak co i ho dohnak tampi a rak ingmi a rak tongmi kan pa si. Cu vialte harnak chungin Pathian nih dohnak chungin nihin ah cun a lianngan cem ah Pathian nih kan miphun caah a van hmanmi fapa si. Kan van i lawm tuk. Cun a bikin keimah zong amah sinin ṭhangmi ka si le Kawlram a sianginn in a rak ṭhangmi ka si. Kawl thlarau lei ah ka pa a si ve. Le nihin zongah hi bantukin a fale te Khrihfabu ah rat in a kan hmuh i a bia zong a kan cawnpiakmi cungah kan van i lawm tuk i an nuva in nihin ah upatnak in siseh lunglawmhnak nan cungah ka van chim. Kanmah Khrihfabu CBCGR zong lunglawmhnak tampi kan nei. Nan cungah nan fale te na kan hnuhmi cungah na bia in siseh Pathian bia na kan phuanmi cung zongah vel ngeihnak timi vel kong a chim le atu zong a peh te la le Abraham Pathian, Isaac, Jacob Pathian in nina vel kong thuk taktak in a coih i a kan hrilhfiahmi a ṭha kho taktak si. Vel kong timi a chimmi keimah zong kai lunghmuih taktakmi a si. Pathian nih thluachuah pe chin lengmang ko seh. Damnak thluachuah pe ko seh. A lam kip in nunsaunak zong pe selaw Pathian rian saupi ṭuan khotu fapa sinak lai thlaza campiak rih ko na seh. Thaizing tu kha Chicago lei ah an i ṭhial ve cang lai i Chicago lei ah thaizing kan va thlah lai i Rutpa le keimah nih tete khan thaizing cu hika kan khua in Khrihfabu na kan kaltak lai timi te kha chim ka van duhmi cu si. Bawipa nih lamhruai rih na selaw hi hnu hmailei zong kum vui zongah a ra khomi a si timi te he pehtlai in siseh lunglawmhnak siseh kan van chimmi amah sinak kong vialte zong kha kan van langhternak theihternak ka van tuahmi cu si. Cu vial cu siselaw kan zapi tein bishop le hmangtu Thiang Thlarau sawmnak ding caah kan zapi tein kut bengh buin sawm hna usih. Caan kha zoh loin vei ah saupi kan biakinn si bantukin saupi na van kan chimh kho ko. Kan i lawm. Tuchun caan ah a biakinn thiang a rak phanmi Pathian fanu fapa hna nan dihlak cungah hin Pathian nih a biathar chim selaw nan zapi te hi Khrih daihnak, Khrih lawmhnak nan zapi te nun ah hin phan ko seh tiah hmasa bik ah ka chim duhmi si. Bawipa nih thangṭhatnak le upatnak vialte co ko seh. Amen. Bible ca ka rel lai. Abraham Pathian, na Pathian, ka Pathian. Isaac Pathian, na Pathian, ka Pathian. Tuzing caan cu Jacob Pathian, na Pathian, keimah ca zongah ka Pathian. Mi hrokhrawl, mi hlen hmang, fir hmang, Jacob a zahpi lo i Jacob Pathian ka si a titu cu na Pathian a si ve. Na tuanbia hlun ah ningzah na huahmi na sualnak vialte kha an zohpiak ti lo. Hallelujah! Vailamtahnak ah Jesuh Khrih a thih lio ah khan misual pahnih ke le vorh ah an thi ve. Cu lio ah cun vorhlei pa nih Jesuh a zoh i a chawnh. Zaangfah a hal. Kehlei pa zong nih Jesuh Khrih an laifang i cross a ummi kha a zoh i zaangfahnak a hal ve. Kehlei he vorhlei he Jesuh an zoh i thla an cam veve. Duhmi an chim veve. Asinain vailamtahnak ah ai thlai komi na Bawipa le ka Bawipa Jesuh Khrih nih kehlei pa a hoih bak lo. Vorhlei pa sin nu tu ahcun har ngai in vailamtahnak cungin a zoh i bia a chim. Zeicah? Vorhlei pa nih cun vel ngeihnak bochan in Jesuh Khrih kha chawnh. Kehlei pa tu nih cun vel ngeihnak ai bochan lo. A duhmi lawng kha a chim. Fiang deuh i ka chim ahcun kehlei pa nih cun damtirtu ngaite na si ahcun nangmah le nangmah van i damtir law hong kan damtir ve ca a saduhthah a duhmi Bawi Jesuh sinah a hal. Jesuh nih a zoh lo, a zoh duh lo, a hoih duh lo. Sinain vorhlei pa nih cun Jesuh Khrih velngeihnak i bochan in Ziah Pathian pi hmanh na ṭih lo maw? Zeicahdah cu bia cu na chim? Atu hi biaceihnak pakhat tangah kan pathum tein kan tuarṭi. Pilate biaceihnak tangah kan pathum tein kan tuarṭi. Kan tuar ning ai khat, cross ah khenhchih kan sinak ai khat nain nang le kei cu sual man kan tuar. Asinain anih cu sualnak pakhat hmanh a nei lo. Bawipa, na ram na phak tikah hong ka philh hlah mu. Jesuh velngeihnak ai bochan i zaangfah a hal. Jesuh tisa sinak in a kut an khenh, a ke an khenh, a hnak fei in an chunh. A caah mi va zoh le biachim a har tuk ko nain velngeihnak ai bochanmi cu a herhnawh i Nihin ni ah Paradise ah ka sinah na um lai. Hallelujah. Vel ngeihnak ai bochanmi paoh hi Pathian pennak ah an lut lai. Vel ngeihnak i bochan loin thla a duhmi paoh a cam lengmangmi Jesuh a au hnawh lengmangmi hi hell an tla te lai. Tuzing caan ah velngeihnak nan pem khawh nakhnga vawlei kap i Jesuh Khrih nih nihin ni ah paradise ah keimah sinah nai din cang lai a timi pa kha a tuanbia zeihmanh Jesuh nih a hal lo. Na fir lio ah damiah na si lio ah ahote in dah na rak ṭaih? Ahote ta dah na fir? Minung pa zeizat dah na rak thah? Pakhat hmanh a hal ti lo. A tuan biahlun hal lo tein a velngeihnak ai bo i a van zaangfah hal bak ah khan Jesuh nih a tuanbia a tlinlonak a palhnak pakhat hmanh hal ti loin nihin ni ah paradise ah ka sinah nai din cang lai. Hallelujah! Ṭha tuk e. Duh a nung tuk e. A tuanbia zeihmanh a hal lo. Nang zong nihin ni ah Jesuh na panh tikah hin a velngeihnak i co na si tikah na tuanbia hlun zeihmanh Jesuh nih an hal ti lo. Ai chinchiah ti lo. Na zudin, na sa ei, na sual zeihmanh Jesuh nih ai chinchiah ti lo. Nihin ah keimah sinah Paradise ah nai din lai ti cu Bawipa bia a si ko. Duh a nung kho tuk. Zeihmanh fialmi zong a nei lo. A si ahcun tulio caan ah tipil innak rumro a uarmi an um. Tipil innak hi khamhnak si lo, a tawinak in khamh na si cang caah Jesuh ah ka thi ve, a sinah phum ka si, a sinah ka tho ṭhan cang ti langhternak ding ca Rom ngan paruk ti chungah phum kan si, ti lakin thawhter kan si. A piangthar ciami Jesuh Khrih thihnak a thihnak, Jesuh phumnak a phumnak, a cohlang i a pommi hna lawng tipil pek ding an si. Cucu thei loin nihin ni caan ah Lairam Chin Khrihfa ka si ko timi tipil na in lo ahcun Jesuh zum a pawng tipil in khamhnak ah a ruatmi tampi an um. Na zum i Jesuh Khrih min i tipil na in ahcun khamh na si lai timi kha an lak i zumhnak le tipil in ai fonh lawngah khamhnak a si lai ti ruatmi tampi an um. Kha Bible caang na chimmi kha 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 si lo. Vorhlei kap i a ummi pa kha a si ahcun na rak sual tuk le tipil na ing rih lo hi khamhnak le tipil in ai fonh lawngah khamh a si tiah Jesuh nih a ti bak lo. Va ṭum ta law tipil va ing a ti lo. Rom ralkap nih an in khenh chih cang le ṭum kho na si lo. Cucaah cun Presbyterian, Methodist pawl zong tipil an ing lo. A thlorh in an i thlorh ko. Pastor kan in auhpiak hna lai le a thlorh in an in thlorh ta lai Jesuh nih a ti lo. Ti ai tel lo. Sabbath na va ul ta lai ti lo. Nihin ni ah vel ngeihnak nih a phuanmi cu paradise ah ka sinah nai din lai ti si ko. Hallelujah. U le nau hna, kan ram ah hin pastor lian pipi zong a tlaumi an um rih. Vel ngeihnak thei lo hin Khrihfa na si ahcun na tuah lai, na ṭha lai, cucu Khrihfa nun a si an ti. Si lo, American citizen na si hlan ah tikhuang tum ah America duh ning a si la ti a vai zuam lengmang hmanh law America na si kho lai lo. Cu nak cha cun America nih Aw na nu na pa an rak sual tuk. Nan uktu an sual caah tiah an zaangfah i America phung le velngeihnak nih America citizen an sitir hnu lawng ah hin America phung le phai duh ning in na nung lai. Kawlram na um lio ah tahtlang ah sihcang ah kucha ah American mi ka si khawh nak hnga tiah kucha ah rak i zuam lengmang hmanh na si kho bal lai lo. Fiang maw? Cunak cha cun adopted an in tuah i fa an in pom hnu tu ah hin America na phak hnu ah America phung bantuk tein na nun awk a si lai. A bingtele tin um hlah u. Kan ram Khrihfa tampi hi cu ti cun a bingtele tin an um cu. Kai zuam la le Pathian fa ka si lai ti cu an palh. Pathian fa sinak cu Jesuh nih a lak tein a kan tuahpiak cang. A kan pekmi kha cohlan hnu ah Jesuh Khrih fa kan si caah Jesuh Khrih fa nun a fa nun in kan nun awk a si ti tu kha biatak Bible cawnpiaknak a rak si. Bible ca Jacob Pathian, na Pathian, ka Pathian. Bible cang thim ka rel lai. Rom a ngan pakua. A me 30 in 32. Zeitindah kha Bible ca kha nan keu duh ahcun keu khawh si nain keu duh hlah hong ka rinh ko mu. Hihi Bible ca bak ka rel cu kan hleng hna lo mu. Hong ka zoom ko. Ngaih tu kha ngai law nan tabaw poh ding ten nan theithiam khawh ding ten ka van rel lai ka rel ṭhan lai. Roma ngan pakua 30 in 32. Zeitindah kan chim ti ne hnga? Ka nolh ṭhan la. Zeitindah kan chim kon hnga? Jentail felnak a kawl lomi hna nih zumhnak ruangah felnak cu an hmuh cang. Hallelujah. Felnak a kawl bak lomi nih zeiin zumhnak ruangah zumhnak timi cu na fian khawh nakhnga Jesuh nih a kan tuahpiakmi vai rinh khi si. Zumhnak ruangah felnak cu an hmuh cang. Israel felnak phung zulmi hna tu nih cun felnak phung cu an phan kho lo. Zeiruangah tiah cun zumhnak si loin tuahsernak in hmuh khawh dingah an i ruah sual i an i zuam caah a si. Fiang ko lo maw? Gentle ka rel ciami Bible cang fiang deuh ding ka van nolh ta lai. Gentle mi Pathian min a au bal lomi Pathian felnak a kawl bal lomi nih cun zumhnak ruangah Pathian felnak an co cang. A khing a thlai. Khatlei kap ah Israel felnak a kawl lengmangmi hna cu felnak an hmu lo. Velngeihnak a kawl lengmangmi cu velngeihnak an hmu lo. Zeicah tiah cun zumhnak Pathian nih a kan tuahpiakmi i rinh loin zum ko loin anmah nih nawlbia felnak in tuah an i zuam lengmang caah felnak cu an phan kho ti lo. Ha, fiang bak ko. Mino deuh pawl kha What shall we say then? Zei cu hme kan chim ne rih hnga? Pathian nih ai timhmi le a tuahmi kan pommi kan i rinh i kan co ko lo ah zei hme kan chim ne rih hnga? Paul nih duhfak tuk in a kan chimh cu. What shall we say then? That the Gentiles which follow not after righteousness have attained to righteousness, even the righteousness which is of faith. Ah. Felnak a kawl bal lomi, a zul bal lomi, zei ruangah dah felnak an co khawh? Khuaruahhar a si. Khah tangah ka kal rih lai. Rom a ngan pakua ṭhiamṭhiam, a hme pahlei thum ah ka kir lai. Cathiang ah ṭial a si bantukin Esau cu ka huat i Jakob cu ka dawt. Pathian hi a ṭaya lo tuk sual maw? Zeicah? Mah te um komi cu a huat i mah te um komi cu a dawt. As it is written, Jacob have I loved, but Esau have I hated. I love Jacob, but I hate Esau. Khuaruahhar si. Hi hi tihin ṭial a rak si. Khoika dah ai ṭial? Zeitindah ai ṭial? Maika ah a ṭialmi Maika a ngan pakhat a hme pahnih kha Cathiang ah a ṭial bantukin Paul nih a van i lakmi si. Cuka cun Jakob ka dawt i Esau ka huat. A tangah zeidah kan chim ne rih hnga? Pathian ah fel lonak a um maw? Nai sai hlah. Paul hi amah le amah bia ai hal, ai let. What shall we say then? Is there unrighteousness with God? God forbid. No. Pathian nih a duh lo. Pathian fel lonak a um lo tiah a kan chimhmi kan hmuh. Kan Bible caang relmi Pathian nih thar tein thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kha tuzing caan ah nan sinah thawngṭha bia chim kho in voi hnih voi thum te ka dir khawh caah lunglawmhnak tampi ka nei. Hika hin nan pastor pa hrimhrim hi ka siangngakchia a rak si bal i a thiammi hi tampi a nei anih hi. Le hika ka cauk ṭialmi hlinglak par Lily among thorns asilo ahcun flower among thorns ti si. Le mirang holh zong kan leh te la mino deuh nih nan rel khawh te lai. Flower among thorns ah hin phei 140nak bak a cung cem ah khan a min a um ve la. Nan pastor ha men bak lo. Phei 140nak hmanh ah a cung cem bak ah a min a um. A min ah hin al bi ti bak si. A al cemmi al cem maw a al deuh hnga al bik. Van ka let tau. Al bik maw al deuh hnga al cem. Al cem nak cun al bik ah al deuh la ti ko. Al bik dawh si cu aw. Al bi nakin cem kha al deuh hnga maw? Kha. Pathian nih hi bantuk in a hman le kei cu nan biakinn ka hmuh ka khan nan ka hmu theng lai lo nan siling hin ka zoh lengmang a zeidang nan biak innpi le a tang le nan umnak khan cu chim hlah a siling lawng bak he ka ri pah cang ka lungmit zeicah te cun hi tluk biakinn a zeidang chim lo siling hmanh a ṭhat ning hi ka ti le hi bantuk Pathian nih pastor pa le a innchungkhar le Khrihfa upa hna hmangin an pekmi hna cungah hin kai lawm tuk hringhran. Ca ka rak ṭial bal. Denmark, Sweden ka kal lio ah kan siangngakchia kan pastor Saya Al Bik Ceu le ti hin a rak kai ṭimi Chan Peng Thang a um. Biakinn te ni hlan i khualai te ah mi biakinn hlan te nan rak um. Asinain thla an cam lengmang, Pathian thangṭhatnak hla an sa i biakinn nei pawl nih an zoh lengmang hna le an lung a si tuk. E kannih pawl hi biakinn nei ding kan si awk si lo. Anmah hi biakinn neih tlak an si an ti le document vialte kha an sai an sai an sai le khualai bak ah biakinn an rak ṭhenhmi ka rak hmuh bal. Kai lunghmui tuk hringhran. Sianginn a kai lio ahcun Babylon tiah kan rak auh. A min taktak cu Chan Peng Thang a si. Cu bantuk te cun hi ka nan biakinn ka hmuh le nan i khawmh ning ka hmuh tik zong ah hin kai lunghmui in ka thinlung hin Pathian sinah lawmhnak ka chim. Kha Pathian nih hmang chin ko hna seh kan Bible caang ah kan kal lai. Kha nizan ah khan Genesis pahnih ah ka ti sual. Kan nu nih kan lawi khawh bak in Bishop nizan phung na chim lio ah khan Genesis pahnih ah na timi kha zeitin a ka ti. Cu vial lawng ca ka hal. Na palh ti kha a ka langhter duhmi cu si. Ka van i ruat o si Genesis pahnih si lo pahnih pahnih si ka ti 22. Cucaah cun pahnih voi hnih chim dingmi kha voi khat lawng ka chim siang rak ka ngaithiam u ka ti. Le Genesis pahnih a hme pahnih kai ti sual le pahnih lawng te voi thum ding kha voi hnih lawng ka chim sual bia si tiah kan i ti. Cu bantuk cun nizan ah khan Rom a ngan paruk ah cun kan minung hlun thihnak kong a kan thanh. Khate kha ka chim pah sual ah tuzing ah ka van nolh ṭhan. Rom a ngan paruk ah cun Paul nih kan minung hlun Adam hrin kan sinak a thihnak kong kha vailam ah thihnak kong a kan chimh. Mah cu a thih lawnglawng ahcun Nicodemus sinah you must be born again. Na hrin ṭhan awk a si. Eden i hrinmi cu tisa a si. Tisa in hrinmi cu Adam hrin thisen a si. Cucaah cun vancung pennak a co kho lai lo. Vancung pennak cu thlarau ram a si caah thlarau in hrinmi lawnglawng an kai kho lai. Nicodemus phung cawnpiaktu cucu na thei maw? Na theithiam lo ti? Tisa in hrinmi na nu nen hrinnak cu tisa si hell ah a kal ding si. Thlarau in Jesuh nih an hrinmi lawng na si tikah thlarau mi hna um khawhnak vancung ah khin na kal kho te lai. Cucaah cun you must be born again. Na hrin ṭhan a herh. Hiti ningpi cun phung na thiam tuk, nawlbia na zul kho tuk, Nicodemus, midang zong na cawnpiak hna, hell ah na tla lai hi. Jesuh Khrih nih a timi kha a si. Cucu minung hlun kan thihnak kha Rom a ngan paruk nih cun Adam hrin kan sinak kan thihnak kha kan chimh. Rom ngan pasarih ah Paul ṭhiamṭhiam nih cun nawlbia in kan thihnak a kan cawnpiak. Nawlbia nih cun biatak Khrih a rat hlan kha Nazari school ah sayamah nih ngakchia a hruai le cawm bantuk khin nawlbia nih a kan cawnpiak i a tak Jesuh Khrih biatak a phak hnu cu nawlbia in kan luat cang ti kha a kan cawnpiak. Kha nawlbia nih a kan cawnpiakmi cu hi si. Nu hna, pasal neih bu hin dawkaw tlangval dang hna nan duh ziar ko cu. Kan phuang hna la lo cu, kan thei hna lo cu. Asinain nan thinlung kha dawh ka chim ko cu. Nu lawng hlah he pa pawl zong nan si ko cu. Nupi le he kalpah zong a nungak hna dak tiah ngiat nan hmang cu. Nan sual ngai hi aw. Nupi le nih van zoh i a hawi thlan a zoh ti le a zei ka zoh lo cu pangpar ka zoh ko cu nan hei ti tu. Nu pawl zong hi mu pasal neih ko bu hin daw tlangval hna an duh cu. Mah khakha pasal na neih ko bu na pasal a nun ko bu i tlangval dang sin i na va i ahcun zei kan ti? Vacung paduh kan ti. Na sual. Biakam hlun ahcun lung i lak i cheh i thah ding bak na si. Nawlbia. Le vacung paduh i na luat khawhnak dingah cun na pasal a thih a hau. Na pasal a thih ahcun miluat na si cang. Pasal he nawlbia tangah biakamnak na neihmi vialte khan na luat. Cucaah cun pasal dang zong na nei kho. Pasal dang sin zongah na um kho cang. Na pasal a thih hlan lo cu sual a si. Cu bantuk cun nawlbia ah hin Khrih ah na thih lo ahcun na tuahmi vialte kha nawlbia tahnak cun sual a si, lung i cheh ding na si. Theithiam a har ngai ko. Cucu Rom a ngan pasarih nih a kan cawnpiakmi kha a si. Tahan khi ka rak umnak si i a ummi zong nan um ko. Thi le lohnak ahcun Mizo pawl tluk i milen mikai a ṭhami le a felmi khi Laimi ciocio zong an har ko tiah ka rak ruah. Cucaah cun keimah bak thihnak ahcun tahan thi ka duh cem. Ka nu le ka pa, ka u ka nau thihnak zongah tahan thi khi ka duh cem ka rak ti tawn. Zeicah tiah cun an fel tuk. Nakis lio ah khan mi tam tuk an thi le tahan mifel pawl zong an fel cawk ti lo. Ruak inn ah an kal kho ti lo, an ṭih si. A phunphun ruang ah an kal kho ti lo le tahan sikurupi an mino hruaitu pa nih committee au le rau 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 committee kan ṭhu la le upadi kan suai la a ti. Le zei upadi thla kan suai la ti an hal le topi hau loin zingka paoh ah thimi thih ding timi upadi kan suai la ti. Har ve bak aw. Ṭhat cu a ṭha ngai nan ti. A upadi suai kha suai can suai khawh ko la nain a thihmi nih khan zul khawh ding si lo eh. Cu thih lai paoh hi zan zong hei ṭan i arkhuang paoh hi hei thi lengmang ding cu a thi tu nih duh ai thim ko hnga maw? Kha pa kha mi ropui pakhat cu si ve ko. Ka rak theithiam bak lo la amah zong atu ahcun lungfim cang la dah ka ti a theithiam ve ti la lo. USA CBC USA hi an ṭhawng tuk hoi le khapa upadi bantuk khan ka theihthiam lomi an um cu. CBC USA nih hi tluk khin kan ram har lio ah kan ram an kan bawmh an kan zuan hnawhnak le zeidang ka ruah tikah hin kai phorhlaw bak kai nuam tuk an cungah an lunglawmhnak tam tuk ka nei ka uar tuk hna. A rauh hlan caan ah nan van chim kho mu. Reverend Za Thawng Cin Mission Director a ra la ka hin Reverend Albik Ceu Assistant Director Reverend John Za Thleng Chairman khualian nan nei hna la. Ka theihthiam pah lomi pakhat belte cu hi si. GFA, CBC USA, nan GS pa zong khi kan khuami bak Dr. Ceu Lian Thang si le ka zin hni ngai nain mission lei pawl hi kan theithiam pah hna lo ah nan von i caih a hau te la. Zeicah thla Kawlram ah mission hi tluk i kan thlah i an kan bawmh ve hnga lo ti hi ka theithiam bak lo. Pakhat. Kawlram ah mission thlahnak a tam tuk ko nain kala ram rum ro an va thlah le. Sianginn an kai lio khan maw kala nungak hna an uar hnga ti hna khi ka ruat pah. Bengali ah, Silchar ah, cuka cun mission kan thlah an ti le a ṭha tuk. Pathian mit zohnak ah cun ai dang bak lo. Kala thlarau zong, Kawl thlarau zong. Asinain Kawlram ah hung kan bawm hna seh ti ka duh bia khi si. An upadi kha ka thei fiang huaha lo le ka van ti hram hna bia khi si mu. Kawlram zong ah van kan zuan hnawh ve hna seh ti ka duh bia kha si. Cu hnuah Galatia cakuat ah cun nangmah le keimah hi Jesuh Khrih ruangah vawlei in kan thi, vawlei zong kan caah a thi ve cang. Ho, fiang maw? Rom paruk nih cun na minung hlun thihnak, Rom pasarih nih cun nawlbia in na thihnak, Galatia cakuat nih cun I am crucified with Christ. Nevertheless I live, Khrih he hmunkhat ah kan thi cang. Asinain ka nung, atu ka nun cu keimah ka si ti lo, Khrih ka chungah a nung. Cucaah cun vawlei hi ka ca khenh chih a si. Vawlei ca zongah kei zong hi khenh chih ka si cang. Hallelujah. Galatia cakuat ah cun kan hmuh. Tilawng nan theih. Kawl holh in timbaw, Lai holh in tilawng. Tilawng cu ti cungah a kal lengmang nain a chung i ti a luh ahcun a pil ai rawk. Nang zong hi hi vawlei ah chiatserhmi ah na tlongleng lengmang nain vawlei na chung i a khah ahcun na thi lai. Hell ah na kal lai. Nga rilipi ti a al tukmi ti ah nga tlong lengmang ko nain khi nga khi kan tlaih le kan ei le a al lo. Nang zong hi vawlei ah hin chiatsermi vawlei ah hin hell kal cuahmah mi hna lakah na um nain vawlei na al awk a si lo. Ho, cucu Bible ca nih a kan cawnpiakmi hi a si. Kha kai lawm tuk Jakob Pathian ka kal cang lai. Isak cu zahan zan kan chimmi pa kha Bible ca nih tawi te lawng a konglam a ṭial. Abraham kong cu tam tuk a ṭial. A fapa Jacob kong cu tam tuk a ṭial. Asinain Isak Bible nih a ṭialmi cu tawi te lawng a si. A tuahmi zeihmanh a um lo. Nupi a ṭhit hmanh ah hin a pa nih ṭhit piak hlah sehla a tong lo men la. Derdorpi. Pa le nu bawmh chom hau. Isak zeizua ram lo pa ti awk tlak khi si. A konglam Bible ah tawi tuk. Tuahmi a nei lo. Nupi a ṭhit hmanh ah hin a dah amah duhmi zong ai zoh kho lo. Online in a hei ṭhit. Tu lio style in mu. A pa nih a salpa Eliezer kha va kal law ka fapa ca nupi na ṭhi lai. A thlah. Cuka cun a va ṭhit. A va phak tikah ka pu Abraham fapa Isaac caah hin a ping ka ṭhi sual la maw ti. Cucaah cun camcawh fung a tuah le thla cam Bawipa hika a hongmi lakah hin ka ti a hal tuk le na ti ka ding kho hnga maw ka ti i ding ca ti bak a ka lettu bak khi ka bawipa Isak ca cun siseh chinchiahnak ka pe ti. Cu tikah thla camnak te cun a hngak ko le nu rual te cu an hong thluahmah le a pu caah Pathian tinhmi te cu a von chawnh le ka ti a hal tuk le ti na ka pe kho hnga maw a ti le e ding ril mal ca kan than piak la nangmah lawng si loin a ti nai citmi kalauk ca tiangin kan than piak lai ding seh ca a ti oh a lung a pem ka thlacamnak Pathian nih a ka leh a ti ka darling Rose si nizan ah kan chimh hna ka mu telephone chittu hello Rose atu le tu te he ka auh lengmang cang cu Sama Rose kho pe lu ya la ka hei ti le ya re an ti le kan i chawn lengmang voi tam nawn ka chawnh cang ko hi teh ka ti hnu ah Siama kei kan nu nih vanchiat ah ka thih tak le cucaah cun nupi neih ṭhan ka hau. Cucaah cun ka upa tuk ko cang nain Pathian rianṭuantu ka duh, piangtharmi bak ka duh. Cucaah cun zeitin thla si hnga? Na ka duh kho hnga maw, nai hnek kho hnga maw? Kai tang chia ve ngai cu. Keimah duh i pasarih pariat ai thim ve mi kha duhmi taktak van hmuh ahcun ka van i tang chia ngai le nai hne kho hnga maw? A hnu ah ka chimhmi cu ka lau ti. Mah le sianginn i sayaci cu i hruaitu Khrihfa lei ah cu i nupi ka herh le nai hne kho hnga maw ti cu ai a lau bak in ka lau ti. Asinain a rak fim pah ve si ko la te. Saya ci su tawng me le a ti. Allah su tawng me le cu kha thla kan cam la ni ti cang kha mu ka ti ka van denh a bian. Ka te khan kan i chawn lengmang. Thlai cam nenh ve. Bawipa, pasal neih ka za cang le ka kum zong nih tlinh cang le atu kum thar thla ka cam bak hin nupi pasal caah a chit he dawtnak he pehtlai in a ka chawn hmasa cem paoh in a ka pekmi siseh tiah ai chinchiah ve. A thlacamnak te si cu. Cu ahcun a ka chawn hmasa timi kha pahnih an si. Pahnih nih khan a pa le sinah an va kal le nih hi a pa hi Kanpalet ah um Metain U Si mu si le a pa le sinah an kal le pakhat le bang cu vok zong an thah hamnak vok pakhat pa kal ve hoi an i cu hei te ko si a hnar lam va puar tuk hlah salamu an i cu le a pa nih cutin si le missionary field khan hong tlung law pasal na nei cang ah ṭha la ti ka pa nanmah he lawng i chawn hlah u tu chan ah cun mah le mah zong i chawnh hau Isaac nak in a fel deuh hi aw Isaac chan mah le mah man an i chawn lo cu ka pa van ka chawn ve hna seh ti telephone in an ka chawnh la le aho thla fel fai deuh ti khi kai thim la ti su rua cu ahcun hi pahnih lakah pakhat khat hi Bawipa a ka chawn hmasa cem paoh na ka timhpiakmi siseh tiah thla cam. Hi pahnih ca i thla cam lio ah khan hi hna pahnih nih an chawnh hna la keimah nih ka chawnh ko ee. Lau bak ko. A hnu ah mah kha ka chimh. Tuan le bang ah cun a ka chim duh huaha lo. Cuti cun thla ka cam le cu cu si. Ala cu ti si ahcun kha hnu tolh ti hlah Pathian an hmuhsakmi si kha i let ti hlah ka ti le cuti cun kan kal. A pin kha cu kan chim ti hna la lo mu. Isaac salpa Eliezer nih chinchiahnak te he thla cammi kha a tling ve. Cuticun nupi a ṭhit. Isaac nih zei tuahmi hmanh kan hmu lo. Ai hal lo. Telephone zong a chawn lo. Ca zong a kua lo. Na ka duh hnga maw zong a ti lo. Kan duh zong a ti lo. A pa rin, a pa salpa rin, tle tlawhpi hrim si ko. Hi pa hi zei rua ram lo ti awk bak khi si ko. Sinain Pathian nih Abraham Pathian, Isaac Pathian ka si hi. Chantharmi vialte zong nih Abraham Pathian, Isaac Pathian le Jacob Pathian ka si an ti lai a timi pa ka si. Zeidah sullam? Tuahmi a nei bak lo nain a pa Abraham nih a rak tuarnak, a rak vahvaihnak, thluachuahnak vialte kha ani cu sui kheng ah a chuak i sui hrai he a chuak i zeihmanh tuah ding nei loin zeizong vialte a ciasa chungah a rak chuakmi Isaac Pathian kha na Pathian si ka Pathian si ve. Jesuh Khrih nih Pathian nih a Fapa Jesuh a van thlah i na tuar ding vailam an tuarpiak i na thi ding an thihpiak i na co ding vialte le na sinak ding a tuar dih hnu ah a lak tein Abraham ro Isaac nih a co bantukin nang zong Pathian fa sinak ro na comi hi Isaac Pathian na Pathian a sinak cu si. Hallelujah! A lawm awk nan thei rua lo nan nih pawl hi aw. Zeitin hme kan chimh hna hnga? Pathian tuahpiak ciami lawngte, Abraham tuahpiak ciami lawngte Isaac a hung chuah bantuk i ro a co bantuk khan. Pathian nih a fapa an tuahpiak ciami lawngte don hong chuak u cu. Cu dong a lak in na co cu. Vawlei kap i a thimi vailamtahnak cung pa zeihmanh a tuanbia hlat lo, zeihmanh a fial lo, zeihmanh a phut lo bantuk khan nang zong phutmi um ti lo. Pathian nih Abraham nih Isaac tuahpiak bantuk khan Pathian nih an tuahpiakmi chungah hin Pathian fa, Pathian rocotu, vancung pennak rocotu na si cang. Hallelujah! Ah, ṭha tuk e. Kha. Pakhat te tuahmi kan chim hna la. Hi pa hi dehdawhpi he thlacam. Aho caah? A nupi a cing. A nupi a cin caah khan fa nei kho lo le a nupi a cingmi nih khan thlacam ti Baibal a um lo. A cing lomi an pa kha thlacam. Ha! Khuaruahhar ti. Baibal hi sullam tam tuk a nei cu. A nupi cingmi nih khan eh Bawipa ka cing le ka nau in ti awk si nain a cam bak lo. A cing lomi an pa nih thlacam. Kha ci kong a hnu ah kan chim te hna la mu. Tutan ah caan ka neih ti lo si le kum vui ah kan chim te hna la. Kha an pa nih thla a cam. Cute ka van lak duhnak cu ai awh ti hi si. Rom mi hna sinah Paul nih nang le kei cu zeiti thlacam ding a si zia hmanh hi kan thei lo. Asinain Thiang Thlarau a kan pekmi nih cun chim khawh lo aihramnak he Abba ka Pa tiah Pathian sinah thla kan campiak a ti. Kan aiawh in na chungah na pianthar i Thlarau Thianghlim na neih ahcun na aiawh in Pathian an chawnhpiak cang. Hallelujah! Ṭha tuk e. Ka fapa Thawng Ṭha Thang a hmet lio ah khin Palewa ah kan rak kal. Cu ahcun tinbaw an awn le tinbaw khi put ti an awn le ka pa zei thla si a ti le tinbaw a ti. Tinbaw ka duh ve ka pa hong ka cawk piak ve. Ka fapa nih khan tinbaw a herhnak zeihmanh a um lo. A pa zong a si fahfah he zeihmanh a cawk khomi si lo. Tinbaw cu chim lo in a hawn pakhat lawng zong ka cawk kho la lo. A hawn kan ti maw tinbaw khi ka thei lo mu. Pu ti a awnmi khi ka cawk tir hna selaw phaisa ka nei lo ka cawk kho lai lo. Cu takaw a tinbaw pi khi hong ka cawk piak ve ti cu. A thlacamnak, a pa sin i thlacamnak kha zei a si ti a thei lo. A pa zong nih a pe kho lo ti a thei lo. Thlacam ko. Kan hong tlung le ka li meu ah paleu ah cun kan hong le paleu ah si lo ah kaleu ah ah si hi pastor pastor nu nih a van ka chim kha ani khai chok lengmang mi si cu a theih tuk hi ka hrawng cu mu Kalewa ngakchia thau te khua. Kale ti cu ngakchia si ka mu. Wa ti cu thau te ti si cu mu. Kalewa khe ngakchia thau te khua si le. Cuka cun kan hong tlung le Kale miu kan phan hoi. Kale ti cu ngakchia, miu ti cu khuapi, ngakchia khuapi si hoi. Mak law law. Cuka cun kan hong phan hoi le vanlawng a rak din le ka pa khi khi zei a ti le vanlawng ka ti ka pa ka duh ve hong ka cawk piak ti ai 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 a pa nih cun a todan pakhat zong cawk kho lo cu cu vanlawng ka duh ka cawk piak a halmi kha zei a si ti a thei lo na thlacam hi ruat hmanh Nizan ti ni na cammi zong kha ai Pathian nangmah duh si ko seh ti le kap ca si bak lo kha Bawipa ci ti cin si sela kha te khan si sela ci ti nang ka ti la ti lung ti a cheukhat cun nan thlacam ning in Pathian nih in pe hna sela nan i teng bak la thlacam ah nan duh a fak tuk le Nan halmi a tam tuk le nan hal leng luang bantuk in in pe hna zeitin men nan lungmit la nan luri la. Zeiti thlacam awk a si zong hi kan thei lo. Asinain a piangtharmi Thlarau Thianghlim a neimi cu kan chungah thlarau ummi te nih khan Abba ka pa tiah thla kan campiak. Ka fapa Thawngṭha Thang ngakchia te nih zeitin a pa sinah hal awk le thlacam awk a thei lo. Asinain a pa thinlung le a pa nih zeidah a neih ti a theitu a nu nih a halpiak tikah a hlawhtling. Christmas lai phan cang. Kha na fale hi an bawngbi a ṭet cang. Ngakchia deuh pa le bang hi cu Kardon Thang cu a toka bak a pem cang a tok a bawngbi bawngbi thar an hau. Ka neih tawk a nu nih a theih le cucun ka pek hna le thil thar a cawkpiak hna. Anmah siloin a nu nih a pa neihmi a pa thinlung le an herhmi a karlak ah theitu nih khan thla a campiakmi hna kha an ca hrangah thluachuahnak hlawhtlinnak a rak si. Hallelujah! Jesuh Khrih nih mi a cawnpiak tikah hin tahchunhnak in dawh cawnpiak hna cu. Bible thar kha rel hmanh. Jesuh nih tahchunhnak in a ka aa ni mi a cawnpiak tawn. Tahchunhnak kan cawnpiak ve hna. Cucu si Bible ca nih a kan chimhmi minung tisa a duh a fak tukmi a hak a kau tukmi nih zeiti thlacam awk kan theih lo lio ah kan chungah a nungmi thlarau nih cun pa thinlung a theih ka herhmi a theih na herhmi a theih thla chim khawh lo ai hramnak he a kan campiak cang. Hallelujah! Thlarau in a hrin ṭhanmi cu mu kan um ding ning i kan um lo ahcun thlarau nih ai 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 tiah kan chungah kan cak cu. Pastor hna kan si, Khrihfa upa hna si, zir hna kan caih tuk ahcun Khrihfa upa zir caih huam an tam ngai cu hi. Pa pawl kan umnak i zir hna kan caih tuk ahcun thlarau mi bak cu kan chung le do ai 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 kha khan na chim ding si lo timi te na van kan cak cu. Piangthar taktak mi nan theih ko lai cu. Kha siseh kha ka vong kal deuh rih lai. Cucu Pathian velngeihnak kong kan hal ka, ka chim duhmi cu si. Kha cuti cun a pasal nih thla campiak le fa pawi okay. Fa pawi i a chungah fa pahnih an i sual. Fa pawi a duh tuk le a hal le a pawi ko nain ai lawm ti lo. Zeicah fapawi lawmh dingmi ai lawmh lo ti ahcun a chungah minung pahnih an um la. An i sual ciammam la. Pakhat nih a van chuih ko rua he phang a ngan le a nu paw a phau chaih ko. An buai khawh ning hi ti awk ṭha lo. A nu nih hiti ngaite a si ahcun ka nun zeidah san a tlai? Thi kai ham a ti. Pathian nih a van lehnak cu na chungah mi pahnih an um. Ci pahnih an um hi. Pakhat upa deuh nih khan ngakchia deuh rian a ṭuan te lai. Ngakchia deuh kha kai thimi, upa deuh cu ka hlawt. Ngakchia deuh kha a min ah Jakob si te lai. Upa deuh kha a min ah Esau si te lai. Jakob cu ka dawt i Esau cu ka huat. Baibal ca nih a rak chim cang. Khoika? Pawi an si hlan ah. Hallelujah. Mak ko. Khoika Malaki Biakam Hlun a dongh cemnak bak ah khan prophet Malaki nih Ngakchia ka dawt i upa ka hlawt ka duh lo timi a rak chim. A mak e. Prophet bia ai ṭial cang bantuk khan Paul nih a van lak ṭhan. Jacob ka dawt, Esau ka huat. Ah, Cucu Pathian thimnak si ko. Kha hitihin fiang deuh in Jakob nu nih fa pawi a chung i pahnih an i sual san lengmang kha minung nih kan hong pianthar bak ah hin kan chungah pahnih ai sual ve. Na pianthar bak ahcun thlarau duhnak le Adam hrin tisa duhnak kha ai sual peng. Cucaah cun Paul nih Rom mi hna sin i ca kuat tikah what wreck I am. Zeitluk mi rethei dah ka si. Ka tisa le ka thlarau nih sual. Kan tisa nih cun pakhat kha a ṭanh peng ko. Adam hrin kan sinak tisa duhnak kha a ṭanh peng ko. Evangelist pakhat a min ka chim lai lo. Ah, bishop ka fel ve bak ko ke hi cu. Certe nih khin cun ka helh sala certe bantuk zakhat zong an ka thlu bak la lo ka fel bak ko ei ti. Asinain a uarmi ka theih ziar le ngunte nih te in helh sala zeitin ka ti le ngunte ya ka helh lam ah cun Jesuh he zong kan tlu bak ko la ei ti ca. Cu certe cu ka zoh lai dawh lo tuk me cu. Certe bantuk zakhat he cun kan tlu bak la lo ti le a fel ngai rua zakhat hmanh thluk khawh lomi cu ka ti le ngunte te ti le ngunte he ni a ka helh tu ahcun mu zeihmanh chim hau lo Jesuh he zong ka tlu bak ko la ti ko kha ka hong kal ta lai Jakob kha a nu paw chungah Pathian nih a thim cang. Duhthimnak a nei lo ka ti lo. Asinain Jakob nih duh a thim khawh hlanah thil ṭha tuah kho lai lo ka ti lo, thil ṭha a tuah hlanah zeihmanh a tuah hlanah Pathian zong nih zeihmanh tuah ding a phut hlanah Pathian nih ai thim ko. Ah, kha tu kha cu vom rih sa ai thim ko fam cu teh. A upa kha dawh hlawt cu. Zeihmanh sual a tuah hlan bak ah Pathian nih hlawt. Zeihmanh ṭhatnak a tuah hlan bak ah Pathian nih hlawt. Khuaruahhar. A si ah Paul nih biahaltu an um lai ti a theih. Cucaah cun amah Paul nih khan kan fian khawhnak hnga bia ai halter. A si kuan ahcun zeidah kan chim ne hnga? Pathian nih an chuah hlan, an sual hlan, zeihmanh an tuah hlan ah pakhat ai thim, pakhat a hlawt. Pathian ahcun diklonak a um maw? Paul nih bia ai halter. Amah lila nih biahaltu an um lai, a lungfiang kho lomi an um lai ti ca a van hal le amah lila nih Paul nih a van leh. Paul theology kan timi cu biahar deuh a um paoh ah amah kha biahaltu ah a van i chia zungzal. Cucaah cun a van halmi kha amah nih a van leh ṭhan le nai sai hlah. God forbid. Pathian nih a duh lo. Pathian ah fel lonak pakhat hmanh a um lo. Zeicahdah a si kon ah an tuah hlan, an chuah hlan ah pakhat hlawt, pakhat thim cu a ṭaya lo tuk lo maw? Vawleicung upadi he can ai dang bak. Vawlei ah nang le kei nih duh kan thimmi cu kan zoh, kan zoh, kan zoh le a ṭha deuh kan thim, a ṭhalo deuh kan hlawt. Pathian thimnak cu an ṭhat deuhnak hmuh ding um lo, an sual deuhnak hmuh ding um lo bak ah khan ai thim ko. Zei ruangah? A sullam cu Pathian nih an thimnak le a ka thimnak hi nang nangmah lei pakhat hmanh ai tel bak lo. Na tuah ṭhat ruang ai tel bak lo. Na tuah sual ruang ai tel bak lo. Pathian nih ṭapet tat bak in a fapa a kan thimnak langhter awk ca a si. Hallelujah! Jakob Pathian, ka Pathian. Jakob Pathian na Pathian. A si ahcun biahaltu an um la ti Paul nih ai thim lomi tal kha cu dantat loin um selaw ziah pakhat thim pakhat thim lo Pathian cu a lo bak ko lo maw an ti lai a ti caah bia i hal tala van lehmi cu nai sai hlah. Pathian cu a ṭaya tuk. Zei zawn ah dah a ṭaya? Pathian cu duhthim kho dingin a lal tawk. Pathian cu a duh i thim in a duh lo hlaw kho dingin bawi zik a si. Amah tuahmi paoh kha zeihmanh el khawh si lo ti langhternak ding caah a si, a ti. A van hrilhfiah ṭhan le a si ahcun nang Beel hmang pa Beel hmang nan um maw? Paul nih dawh hi Rom a ngan pakua ti hi nang Beel hmang pa ngai von in ti bak ko cu hi Pathian a ṭaya lo a sual lomi pa hlawt i nupa chungah a sual deuhmi pa bak dehhlen hmangmi pa bak thim ko cu a ṭaya lo na ti maw? Beel hmang pa ngai um sertu pa a um le um sertu pa a um le um a ser tikah khin a um sermi kha zeitin thla kan siam la a ti bal maw? Ti bal hlah. Um vawlei beel kha zeitindah kan siam la tiah advice a har bal lo. Um sertu nih cun a sermi vawlei beel ah thu a nei bak. Hallelujah! Amah thu thu na siam. Beel hmete siam. Beel hmete nih ziah hme tuk in na ka siam a ti kho maw? Beel hmang pa, ṭha tein ruat. Beel lianpi nih ka lian tuk a ti kho maw? Ti kho hlah. Nawl neitu pa nih a duh ning tein a siam. Nai dawh lo tuk zong hi Pathian velngeihnak si cu. Ha, ai dawh lo mi nan um maw? Nan i dawh lo tuk zong hi Pathian siam ning te si la velngeihnak si u. Na theih bak ahcun nai lawm tuk ko la. Kai dawh lo na ti ti la lo. Pathian vel a si. Hi ti te Pathian a ka siam hi ca ka vai lawm ve. Sia Ca Kung khi kan bishop Ca Kung a theimi nan tampi a tawi te cu mu. Tawi hi cu ṭangkai ve bak ka ti. Zei ah kan ti le dum phih luhnak ah ti. Kan luh khawh lomi ah dak te lut le kal thluahmah ko. Le Pathian nih a kan siam ning hi du paoh in el lengmang ding a rak si lo. Pathian velngeihnak in siammi kan rak si. Kha cucaah cun thimmi tal cu va thim ko seh. Asinain thim lomi tal cu dantat loin hua lo tein um selaw a ṭa a ṭaya deuh hnga lo maw? Rom ngan pakua a hme pakul ah dawh ti cu. Le 21nak ah Does not the potter have power over the clays? Um siamtu nih cun um cungah hme cu nawl a neih tuk cu. Kha nar Kawlram ah Nargis lio khan cun COVID-19 in nihin ni tiang hi Pathian nih thlaw kan chuah le rawl chumh awk a nei lomi hna sinah ralzaam hna sinah he lo tiah ṭanpinak a pe kho ah Pathian nih a kan siam kan i lawm tuk. Nai ah USA ka phak hnu zongah nanmah lila ṭanpinak le thawhlawm thawhmi ruangah Kawlram ah ting thong khat dih in zibe Sianram ah a tlungmi le ti a tuarmi hna caah he law tiah kan mi pawl nih rawl an chumh le rawl chumh sa he facang he nihin ni tiangin Pathian velngeihnak in mi bawm kho ah kan cang. Le cu hlan ah cun tuan deuh ah khan cun chungkhar khat hi facang tun tun khat kan pek hna. Atu ah cun a sau tuk cang le tun khat kan pe kho ti lo. Zeizat thla kan pek khawh ti ahcun pi thum tete in kan pek hna. Voikhat kan i chuah sual le telephone ah online ah facang pek a si lai kan ti sual le Julie le ka fanu Julie le a fanu nih an hlutmi facang si le kan kotka cun kan pon ciammam le an hong ciammam le Kawlram kan rawl a ṭam ning le kan har ning cu mu Hlantaya lam hla tuk hna nan hong hmawbi hna nan hong le kan sianginn lam tluan vialte khan minung a thong thong na khat bak na phul bak nan phul ko kan phawt hna le kan facang ek an kan hngah peng ko pelte tal kan pe ko ri un ti le kan hngah peng kan nei ti lo e ti zong an kir duh ti lo a petu pawl kha kan thin a phang le kan chung a lin le kan olok a chong le kotka khar zozok u ka ti le ka khar ter hna le kan huan ṭhan vialte nan inn ah i thup viar u ka ti le keimah zong cu inn chungah kai thup le thlalang ong ka ṭen ka hei keu le cute cun ka hei bih hna an tlung duh bak lo an buai tuk cang ti an thei le ralkap pawl an hong le ralkap nih an hong ṭhawl hna ralkap nih hong kan chanh hna la selaw kan it kho bak la lo cucu zei ruang te cun Kawlram kan rawl a ṭam ning mu zeitluk zaangfak thla kan si mi nih an chumh cia facang be buh bel te hmanh a fir duhmi cu tluk cun kan har an zaam asinain an hong kir ko zeimawzat tal nan neih rih mi hong kan pe u an ti kan nei ti lo pek ding ralkap a voi hnihnak an hon ah zanlei panga hnu ah kan kom pawn mipi an reh zing in kan buai le cuticun kan buai ko A hnu kan pek ahcun kha bantuk kan tar ngam nemmam ti lo. Kawpun hmete kan tuah le cu tining kan va pek zakuat kip ah sifak mi kan pek hna le kawpun a neimi lawng kan luhter hna le cucu hna cu pi thum pi hnih bantuk tete kan pek hna. Kha pakhat te ka van lak duhmi tahchunhnak cu hlan ahcun tun khat nan pek. Atu cu pi hnih lawng nan kan pek. A tlawm tuk kan chungkhar kan tam tuk. Kan i za la lo. A timi nu nih facang pi hnih kan pekmi ah khan these pi hnih va la selaw cawh selaw a nei kho lai lo. Facang kan pekmi pi hnih kha these pi hnih tam deuh seh ti a cawh ruangah ai rawk. Kha hna chungkhar kha ei awk facang an neih lo caah an thi lai lo. An thihnak a chan cu these an cawh ruangah a si. U le nau hna, Jakob thimtu Pathian nih nangmah tel bak loin Jesuh Khrih an thim cang. Hallelujah. Nangmah these pi hnih na sinak na cawh bak ahcun na thihpi lai. Cucaah cun Pathian velngeihnak an khamhnak he a za tuk cang i rinh ko. An tlanhnak hi nangmah tel loin a za tuk cang. Na sual an ngaihthiamnak hi nangmah tel loin a za tuk cang. Cucaah cun dakaw Paul nih a homi hmanh Khrih khamhnak le tlanhnak le sual thenhnak ah hin phorhlawtpi ding pakhat hmanh an nei lo. Cucu Pathian tinhmi si. Ka tuah caah, ka fel caah, ka ṭhat caah Pathian na ka khamh. Cucu um bak lo dingin Jakob a thimtu Pathian nan thim. Amah belte cu phorhlawt a duhmi nih Khrih phorhlawtpi hna seh. Zeicah kan tlanhnak le zeizong vialte keimah ka si lo, nangmah si lo, Khrih si. Cu Khrih velngeihnak lawng cu kanmah lei kap ah Mizo hlasiamtu nih Jakob a Pathian, mi hrokhrol, mi hlenhmang, lihchim pa, Jakob Pathian, ka Pathian na si. Keimah lei ah soitu reng ka nei lo, chuantu reng ka nei lo. Keimah lei kap ah i chim ding ka nei lo, phorhlawtpi ding ka nei lo. Kanmah lei ah zeihmanh phorhlawtpi ding kan neih lo lio ah hin Khrih velngeihnak lei ah cun chim cawk lo, phuan cawk lo, phorhlawtpi ding Khrih ahcun kan nei. Hallelujah. Jacob Pathian nan Pathian a sinak hi hngal u law nihin ah nangmah felnak i rin loin Khrih felnak ah na damnak kha thei law. Hallelujah Bawipa. Kai lawm tuk eh. Okay. Ti kha tuchun caan ah na Khrihfa sinak dirhmun a hram na dirnak si hram ko seh. Pathian nih kan zapi ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Si, kan i lawm tuk hringhran. Tuzan lei thawngṭha kan theihmi a ngaitu kan dihlak caah Bawipa nih a thangchuahnak kan pekpiak ko seh. Kan donghnak lei kan phan pah ko cang. 130 kan sa lai i kan pastor pa thuchuah peknak in kan caan kan donghter te hna lai. Lunglawmhnak tampi kan nei. Vailamtahnak chungah tarmi nan hmuh tikah chikkhat te ah nunnak nan hmuh lai. Cu si ca sualmi nih zo in kawl tuah u, vailamtahnak an thami zoh tuah. Zoh tuah, nan nung lai an tarmi kha zoh tuah, nunnak kha nan hmuh lai, nunnak kha atu nan hmuh zau lai. Amah nih sual thlahnak kha a duh lo ahcun zeicahdah vailamtah aa in lai? Mi sual thinak in a kan tlan duh lai maw? Zeicahdah a thi kha a luan lai? Zoh tuah, nan nung lai an tarmi kha zoh tuah, nunnak kha nan hmuh lai, nunnak kha atu nan hmuh zau lai. Ngaihchihnak lawng nih sualnak a thlah kho lai lo, a thi lawng in khamhnak a kan hmu. Nan sual vialte kha rak pu tuah u a ti. Jesuh nih kan ṭawlpiak lai a ti. Zoh tuah, nan nung lai an. caan dang a um ti lai lo. Vawlei dong tikah voikhat a ra ṭhan lai. Nan bia kan ceih te hna lai a ti. Zoh tuah, nan nung lai an tarmi kha zoh tuah, nunnak kha nan hmuh lai, nunnak kha atu nan hmuh zau lai. Pa Pathian i a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau umpi lamhruainak, cawnpiaknak biatak chung i luhpinak cu nihin zongah Pathian cu ka Pathian a si, amah lawnglawng hi biak ding a si, a ka khamhtu a si ti hngal in a ra i mi fanu fapa cungah atu le zungzal in zungzal tiang hmun camcin ko seh. Amen. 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 Amen.